Yes, my correct people, I don come back again to give una the latest update on our Davido. Yes, our own Davido. And una know say I promise una say I will come tell una as the story dey go. And the last video, if you watch my last video wey I do, I been talk say e get one wey just land, you know, say I will come tell una. Yes, and along the line, there is good news. But I go tell una the good news towards the ending. But at least e be like say God don dey answer our prayers. Abi God don answer our prayers. Anyway, sha, according to the information wey dey reach us, we come hear say Davido don beg the American girl Anita Brown. So Anita Brown, I know say at the updates now they put so conversation. And the girl, I say you wan deal with akata, you get already. She gets couscous for head. So everything wey she and Davido dey communicate, she dey come, you know, now she just come bring am. So e be like say somebody dey. I dey feel say other baby mamas, dem just come together, decide to, like, you know, Davido don show us. So at least it's an opportunity for us to, you know, get back at him. Because every conversation, as Davido dey beg, you know, na Davido be the one with the white, her own, na she dey, our conversation with the black, you know, she dey show up, dey do shaka. If na you nko, wetin you go do? Anyway, sha, she tell Davido off and all that. And I know say this girl, Davido don tell her so many things that make her fit get delivered to fit do this, you know. Now she let us know say Chioma no be Davido first wife. Say Davido don first marry. That is paper legal marriage with one, the Amanda wey get belle now, second pikin. Say na Amanda be Davido first wife, na Togolese lady. You understand? She dey America. Now she get all every, that is, say Davido, aye Davido, kokoro Davido na hand e dey. Na make she just sit down, just dey look. All these ones, all of them dey do so. She no even dey carry talk. You know, know say Davido get a lot of investment, property, money. Na America e dey. So now she dey in charge of everything. And she na this Muslim part. I know say for their religion, you fit, maybe na make I just dey look. But now she be the main wife, the legal wife. So the one wey Chioma come do so, na Nigeria, na Imo State. Say because say the pikin bin kpai, so dem get to bury pikin, you know, and all the time wey Chioma don dey with am and all that, make e no come be like, and una know say Davido still tell this thing, Anita. So when they post the other one wey I been do, you know, everything. If you go check our Instagram and you go see am, you understand so many things wey she, no be all of them I just dey bring come, I just dey, you know. So I just want give a summary of wetin don happen before the good news. Yeah, so the show off like that, like that. Now she still tell us say Chioma, time wey she get belle, she dey always go comot am because na no be boy pikin. Say the boy one wey she come get, na come be this one wey come kpai at last. You understand? And I know say Kemi Olunloyo be come talk the same thing, Dr. Kemi Olunloyo, but we no believe her because na her own now. So finally, this one sef come still confirm am. You understand? And as she still, Kemi Olunloyo still talk and say Chioma no be Davido wife. Say Davido don get wife before, you know, don get as in wife. Say that one be a liar, Davido make e carry Chioma say wan go, or make e say wan go wed Chioma, say no fit. And they come say get wetin happen between this Amanda, him first wife, with Chioma, then wey make Chioma no fit enter America. Now this same Anita mouth we still hear so many things, you know. Now Davido just, you know, tell this girl, I feel now make she get so much grief and so much liver come join with the belle wey she get. I know say finally, the France baby mama now, the Ivana, the bae, she been with the last video wey I do, she come dey, you know, warn her, make she calm down. Now why she go do Chioma like that? After all, Chioma no be, no, she no know Chioma. If at all, na Davido. In as much as say make she still calm down, you understand? Say she sef, she get belle like that, you know. All of them baby mama no be small, baby number 5, number 6, you know. My people, no be small thing, no. You wan be like somebody. I still get gist. I get advice for us, me and every one of us. And now we come hear say Davido dey play somewhere, and this one, this France babe Ivana, number 5 baby mama, she been dey there. If una come, I go get the video wey una go watch now when I dey see for my background. She dey the show wey Davido go do for, you say Portugal. You understand? Yes, she dey there. So now she dey that background there. You can imagine. And wetin dey reach us be say Chioma dey hospitalized. Chioma dey hospital. As at now, I don't know whether they don discharge her, but the last time Chioma been dey hospital, the wahala too much for that girl. Davido dey run show. Anyway, sha, he don get shows lined up, so he no go fit cancel am. Now me dey talk say we get to dey very careful, especially women. You understand? Know wetin you dey do. If God forbid bad thing, if anything say happen to Chioma, he no go leave him show now. He go first wan finish am before, because he don already dey there. Ah yes, he go pay now, he go look for one thing, you know, take, drink, drop. draw one babe, use take on, you know, go dey all right before he come back. But meanwhile, you don kpai go. So sometimes we get to dey know wetin we dey do. Anyway, the lady for France, the number 5 baby mama, as she don beg, follow the number 6 one for America talk. That one now don come dey calm down. If una see for the video wey she been do, wey I post, una go know say na she that, because the top wey she wear, the strap top wey she wear, na she use do that video. That's to say, na Davido be don go talk to her for there. So Davido really did a lot of work. Una go see from conversation between Davido and the American one, as e dey beg am and all that. Even then, the American one say, "Ah, make e abeg." Say the American one wan kpai am. Say the thing too much for am. Wey that one dey do shakara. And all those ones, na all of that dey post. Because some now I go post, I go say, "Davido, Chioma, nobody go do this thing." Say what you, I dey post, as I dey talk, I dey post the, I dey try make sure say I get the gist, the conversation, post am. If you check am well, well, open that your eye. Because you go come talk say, "No be true. Davido and Chioma still dey kampe." You know say Davido, you know say Chioma dey take medicine before she sleep. She no dey fit sleep. And she still tell us, no, say Chioma no dey fit sleep. She get to take medicine before she fit sleep. That girl no dey drink before. Because of this wahala, she come dey turn to this thing. Say even this same Anita, and I still let us know say Davido dey bulldoze her in the sense that woman na dey cause the wahala. Then when you come bulldoze her finish, you know say na ice Chioma dey put on top bed, pillow dey use sleep, dey use cool herself down, dey use bring down all her black eyes dem. Sometimes one no go just see am. Now she's heavily pregnant. Person go come give una gist here. The one na suppose even dey compliment. E easy to go dey look for story, come give una. And you come, some people go come dey talk say, "This one, that one, that one." Anyway, sha, my correct, correct people, the people wey really know say yes, they wan get the gist, and na because of una now I dey. So the gist be say they don finally, the American babe Anita Brown don finally come calm down. Be like say the Ivan, baby mama number 5, Ivana Bay, really, really, you know, did a lot of work, and good their followers and fans wey be Nigerians wey support with prayers. At least God answer prayers, so she don come down. But wetin I come say, I come dey think be say this one wey baby mama number 5, e belle go meet Davido for where e dey do show, travel, himself fly go meet here. Omo, bobo get o, because as father of pikin, pikin dey belle, e go wan feel pikin na, Oshima tell kole. Meanwhile, Chioma dey hospital. Ah, this life no balance at all. Chioma dey hospital. You don't, anyway, sha, she still, as she go, even if you tell kole, na baby mama, pikin dey belle, pikin go try feel baba, and she still do work to at least use talk to the American one wey be like say she come dey calm down now. You understand? So, and wetin I just want to be say we get to dey very, very careful. Chioma, after this, abeg, once you don drop, because we hear say we no even know say you dey very, say once you don drop this pikin, get yourself together, get a life, work, do something. No sit down dey cook for only the Adelekes dem for house. No let your career end inside Davido house. Go do something. Do you understand? You get idea. We've been here before, say na you dey write most of Davido music. You know, they give am inspiration and all that. You, excuse me, so many things wey you dey very good in. So please, Instagram, you don make name, you don blow. That Instagram money wey be like say na ogun. Do you understand? You wey don stand, if you fit stand, don dey. Omo, the money no be small, no be here, e tall. So many things you can do. Check out the richest man in Africa, Dangote. No be one business. If any license, anyone you go run, you go take. Anyone you go want do. Do you understand? So no just sit down dey do big man wife, big man wife. Get a life, do something. And make we dey try dey appreciate you wey woman wey get husband. Na you get this one. If you know say you get your husband, your husband no dey cheat on you. Hey, hold am tight. You wey get husband, so una get quarrel, e go tell you say sit down, do this, e go talk to you, go dey like, hold am tight. Hey, you wey go dey see Chioma, you wan be like Chioma, you go dey envy Chioma. You fit go through wetin Chioma go through so. You no hear say she dey take medicine to fit sleep? She no dey fit sleep. Before dem marry, bulldozing, bulldozing, na ice she dey put for pillow, dey use cover face because of woman matter. You go dey house, you go dey hear say this one, baby mama here, baby mama here, your husband no get baby, full everywhere. The one wey don get before una marry, as you come marry, you no get. Omo, make we dey know who we wan be like o. Dey know the woman wey you want, the one wey go dey jealous, dey envy. I want to be like Chioma, I want to be like this. How many of una go fit take am? As this one dey happen so, Chioma, we hear say she dey hospital. Whether she don comot now, we no even know. Davido, baby mama number 5, dey with am. For where im dey go do show, travel, fly, go meet am. Dey do video, dey post. The hotel room where she dey, as she enter swimming pool sef, na so she come even show mirror reflection where Davido sit down for chair. And you go dey normal. Some people go don craze. So they know who you wan be like, your role model. You dey go dey envy Chioma, wey say na you marry Davido. You marry Davido, if you know wetin Chioma dey go through, you dey see all this one. This one wey dem don come now because America, Anita, she be say she go blow everything. This one wey she don agree, so other gist, she go just, all of them go just dey on hold now. You go dey hear say one woman for here go dey drag your husband and get belle. Another one for there go dey drag your husband and get belle. You wey get husband, wey no dey run things, wey no dey cheat on you. Just respect that man. Treat am well. Men dey like respect. Cook from here to Doripe. Hammer from here to thy kingdom come. Men value respect. Know how the man small reach, make you big reach anywhere. That man deserve respect. Na wetin dem want be that. So you wey your husband no dey do anyhow. Even some wey even dey cheat myself. Some women go just do like say, no be say, see, no, make men no think say women no know say dem dey cheat. The ones wey dey cheat. Na because maybe the woman no just wan talk go there. She no wan stress herself. She wan give herself peace. She no wan disturb herself. Because women dey know, yes. She no just wan stress herself. She get focus. She get wetin she dey after. So she no want distraction. But the man dey do am, you know, with respect. This kind of Davido own, very dirty lifestyle. The beg wey e dey beg the girl, this American one, no be say e dey beg am because of Chioma. E dey beg am because of him career, him name. He don get so many endorsements. You know, matter, you no make e be like Yul Edochie, wey be say all the endorsement wey e dey get, a lot, dem don dey collect am for hand, dey give him colleagues dem. Now some people don dey compare Yul Edochie with Davido, say Yul Edochie better pass Davido. Na that one we dey talk. Any man wey dey cheat, no one, whether you cheat with one or two, with wetin, or you go born outside with one wey your wife dey, all of na the same thing, no different. No difference there. So if you get husband wey no dey cheat on you, e dey take care of you with the little wey im get with pikin, hold am well. No look say until your husband get turn to billionaire or wetin wetin, you go come begin dey respect am. No. Money no dey buy happiness. Money no dey buy peace. If money dey buy happiness and peace, Dangote wife no go leave am. Wetin be this man? Wetin be this American man? Bill Gates wife no go divorce am. Money no dey give happiness, e no dey give peace. If not so, all these rich rich billionaires, millionaires, their wives, dem no go dey divorce them. If you get peace, you get longevity. You go dey glow. Even if you eat, you no eat, your body go, you know, you come out looking good. But when money full this house, peace no dey. Omo, you come outside, people go know it to tell all over you. So men sef, if you notice, there's some men, most men, some men wey no dey cheat on their wife, things dey move smoothly for them because the woman go dey happy with you inside, even if she's not saying it. If she's not saying it to you inside, she go dey happy, dey pray for you. Just that happiness, good mind, that sweetness of your wife towards you go dey make way, things go dey open for you. But when you break her heart, she dey think there, she go dey, you know, stress. You come be like say you dey do, you know, dey like. See Wizkid wey I even dey think say na him go say Davido even like. See Wizkid, after those him baby mama, the lady wey him come marry, wey dey, you see, you don hear any raw, dirty, dirty thing about am? Abi you no even give any baby mama chance to come rubbish this him woman. Even as much as the woman dey older than am. No be say, like, no go tell me say Davido, Wizkid no dey knack. All these people no dey knack. But very decent. Dem fit dey use CD. Dem dey use rubber. You go just knock everybody, knock everybody. You go come carry, they like before you know, you come dey carry sickness up and down. Woman wey dey house dey manage, you come carry sickness. You come, you dey knock woman, you go dey open, you go dey confess like witch, like akpere. Dey talk wetin dey happen for your house. Chioma did this, Chioma do this one. Everything about Chioma na this Anita know. If you go check her handle, you go see am. Everything. The ones wey she don drop. Since wey be say you, that is a man not supposed to talk out. For what? Why? You dey say Chioma na Nigerian wife. Because say pikin kpai, na make you come marry am. She no be wife. And right now, just to, you know, and to choke bloggers. Make dem no see talk talk. The real wife na Amanda. Who know that one? Even as Kemi Olunloyo be come talk am, we no still believe now. Now they tell us say Chioma no fit enter America. I come dey wonder say, ah, na true. We never see Chioma and Davido for America. They like, you understand? Now I know say UK, yes, and other, you know, countries, but we never see am. Now this Anita, they say she go fit make Chioma enter America. Say if him billionaire husband no fit, I just laugh. Nothing we no go see. Now see Davido now dey catch cruise. Dey do him shows. Meanwhile, Chioma dey hospital. If you finish so now, if you go take one twe, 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 come carry go and knock, take come let that. Body calm down. Then when he look, someone like carry phone, like, you okay, one thing, one thing. The guy dey do him business, dey do him show. Now you one day dey give yourself stress. If marriage no gree you stay again, take a bow and leave. People dey say because Chioma family na poor, she came from poor home. Na im make she no wan comot for there. Davido, the name, Davido, true Davido, the brother don set up, the sister don set up, the one thing, one thing don do this. You wey be babe, you follow that kind person. You follow that kind person, you suppose don hold your side. You suppose don hold your side. Even 6 months, you date somebody like Davido. You suppose don hold your side. Come when it comes to money, connection, and everything. You just come sit down, come dey rubbish you, dey do this thing. At your age, 26, 27, how old you be? Small pikin. Davido, 30, you don dey go through this. Eh? So my people, na the tori I say make I come drop for now. No forget to help me share this video. And women, you wey still get man wey no dey run things. Wey no dey run things for your head. They see the man, the small one I get, they bring come, they like, still dey baforiko, they support am with prayers. May God dey help us. Make our husband, they no go fall enter all these kind wrong, wrong people. Make they no go carry oju kokoro outside, go enter trouble, come scatter house. And look for something to dey do. Nowadays, this modern days, no be until man give you money before you go fit do something. You wan buy that, you wan buy nappy, you wan buy this thing, you go wait, lipstick, lip gloss, make man give you. Get up, go do something. Nowadays, women dey do something. There are so many things to do. Make your own money. If you make your money, you own your own side sef. Man no go do you anyhow, anyhow. When he bring, you bring. E go make woman dey hold her money too. Go and do something. There are so many things to do. Start somewhere. Because most of these ones wey dey see, na woman wey be say, no, if you no get, you come, how I wan come, how I wan start. Family go say, stay there. You know say this one, na im be this one, na im be that one. But when you hold, the man sef go dey respect you. If you wan come too much, you take a bow, waka. When you know say when you comot, yes, you go fit, you fit go buy house, you fit rent house, you fit feed yourself and your children. This one wey you come kpai for there every time, hospital go hospitalize you, hospitalize you, you come dey take medicine to sleep. Because of wetin? Wealth, name. You can make a name for yourself. Nobody wey no fit make name for himself. Just think of something. You can make a name for yourself, no matter how big, how small. And you fit make your money yourself. Don't let anybody come deceive you. And you get man wey dey take care of you, respect am, honor that man. E no easy. Men sef, make una try dey show respect to una wives. If you get better, you wey get better wife, respect that woman. Take care of your wife. Na God don put am, men na be the head of the house. Woman na just helper. That one no say because your wife old or dey do this, you no come. Make her happy. Make the children dem happy. If you get power, wetin she, hey, this one or that one, you support am. So my people, no forget, this na NHTV. Help me like, follow my Facebook page, NHTV NG. Subscribe to my YouTube channel, NHTV Angle. Turn that notification bell on so that when I drop video like this, you'll get notification. Help me share this video, drop your comment, wetin you think, and also give me thumbs up for this video so that Facebook and YouTube go recommend am for a lot of people. Thank you for watching. I'll see you for my next video. Thank God say the wahala don end between Davido and him baby mama dem. I hope say he go make amends to himself. Take care. Bye bye.